Welcome to today Fresh Manna, Rear View Mirror Syndrome, Isaiah 43:18 to 19. But God say, make una no think about wetin don happen nor put una mind for wetin don happen before. But now, I go do new thing. E go happen and una go see am. I go make road for the wilderness, come give una plenty water for there. One big problem wey dey hold plenty people down be wetin I fit dey call rear view mirror syndrome. That na to dey live life wey dey look backwards every time. Na habit of always visiting yesterday, dey replay old memories, dey remember past mistakes, or dey dream of those good old days. Many people don park their mind for the rear view mirror of old experience, so dem no fit see wetin God dey do for now. To dey look back no dey ever help anybody move forward. When all your strength don go for analyzing wetin for happen, wetin suppose to happen, or if only, you go just dey go round circle wey God no plan for you. Jeremiah 29:11 tell us say God get better plan for our life, but im plan dey front, our eyes to suppose to see for front. People no dey fail because dem no get potential o. Dem dey fail because dem no obey God word. Dem choose to live for the past. Yesterday fit teach us lesson, but e no be tomorrow ticket. Bible say, "Forget the former things. Behold, I dey do new thing." God no fit do new thing for heart wey still dey chained to the old season. Rear view mirror dey useful when person wan reverse, but nobody fit drive forward if e dey look the mirror steady. The same way, you no fit reach your destiny if your focus still dey behind. Philippians 3:13 show say make you forgetting no mean say you get amnesia. E mean say you no go allow past to control your future. Jesus talk am clear for Luke 9:62. Any person wey hold plow and still dey look back no fit do kingdom work well. Plow dey move straight only when farmer eye dey front. Once e look back, line go break, e go bend. To look back na to go back. Lot wife be strong lesson for us. God dey pull her dey enter new season, new future, but her heart still die for the past. That one backward look so cost her everything. She turn to statue, monument instead of movement. Freeze inside yesterday, no fit enter tomorrow. When Israel reach front of Red Sea and fear come catch them because of Pharaoh army wey dey come, God tell Moses for Exodus 14:15, he say, "Tell them make them move forward. No be sideways, no be backward, forward." God no dey lead im children go back at all at all. Im glory always dey dey front. The Bible na our spiritual compass. E go show whether you dey move ahead or we dey go back. Who to choose to live for rear view mirror go definitely go backward. God call us to advance, not be to retreat. To forget past mean say you go refuse make old events dey influence your new decision. Many people talk say they don move on, but they still dey carry the old emotion, grudges and pain. They say they don forgive, but their reaction dey show wound. Dem claim say they don dey heal, but one little trigger go still open the scar. If you hold the past, your eye go still dey there. Anything wey you dey look for, when you look am too long, na that thing na you come become, na there you dey go. God still get plenty beautiful and miraculous plan for you, but e dey your front, no be your back. If you fix eye for past, you go miss the new opportunity wey dey your front. Worse, you fit even jam the blessing wey God prepare for you because your attention no dey where you suppose to dey go. God put your eye for front for a reason. Your destiny dey front. Isaiah 52:12 talk am say God go go before you and still be your rear guard. He go take care of your past, make you face your future. Many people dey confused who they be, who they dey before them, or who them be before yesterday. That mindset dey limit destiny. Yes, your past shape you, but e no fit define you. Moses kill person before, yet God make am deliverer. Rahab do ashawo before, yet God put am inside Jesus family line. Peter deny Jesus before, yet God make am pillar for early church. Paul fight Christians before, yet God use am write scripture. God sabi rewrite story, if only you go stop to look back and look forward. If God fit make way for wilderness and river for desert, he fit make way for you too. But remember, im way always dey dey for front, not be for behind, not be for back. So stop to look back, stop to use the rear view mirror of your life. E only dey lead you backward. Make you focus on the future. Na there the new thing wey God want to do dey. When you come answer this reflection question, wetin be those memories, regret, or what if wey I still dey replay, wey dey stop me from seeing wetin God dey do now? Practically, how I fit stop to look back this week so I fit press forward to obey God and to remain for im direction? Which area I need to trust God as my rear guard and boldly move forward, drop grudges, pain, or old identity so that I no go miss wetin God don plan for me ahead? Make your prayer come be, Lord, I set my face like flint wey stand on your word and your promises. Make I see clear the new things wey you want to do for my life. In Jesus' name na I pray. Amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to go share this message and this gospel to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel on Telegram, na Fresh M Devo. WhatsApp na Fresh Manna channel. Blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.